Salve, a todos mis astros condenados en el vacío, es decir ustedes, suscriptores y también aquellos que terminan aquí por curiosidad. Hoy, no solo les hablaré. Hoy, los arrastraré hacia un abismo que no podrán olvidar. Hoy inicia, Creepypasta, Orígenes. Y el primero en ser liberado de su jaula de silencio es, B.O.B., la bestia obscena brutal. Un nombre maldito que se retuerce en la carne de quienes aún osan recordarlo. Cada susurro, cada paso en la penumbra, cada grieta que vibra en la noche, ha sido marcado por su historia. Y tú, sí, tú, criatura curiosa. Si deseas ver cómo tu pesadilla favorita se convierte en un eco perpetuo bajo mi voz, deja su nombre en los comentarios. Agradeceré profundamente cada eco dejado en los comentarios. Cada susurro, cada propuesta, será puesta bajo consideración. Sin embargo, sugiero, con la cortesía de los condenados al abismo, que eviten caer en la ridiculez cadavérica de sugerir Sonic.exe. Esa abominación pueril no merece ni el polvo de las palabras que pronuncio. No merece ser arrastrada siquiera al umbral de este proyecto. No es terror, es caricatura putrefacta. Yo, Oluso, no arrastro basura reciclada y reusada millones de veces. Yo conjuro horrores que sangran realidad. Propongan con alma. Propongan con conciencia. O no propongan en absoluto. Suscríbete. Activa la campana. Hazlo antes de que el eco se trague tu memoria. Ahora sin más que mencionar comenzamos con la historia de hoy. Hay momentos, breves y frágiles, donde la oscuridad que me envuelve se aparta, como un velo rasgado por el viento. Es entonces cuando recuerdo. O al menos, creo recordar. Mi nombre fue Tobiel. Vivía en un mundo antiguo y moribundo, donde los días eran cortos y las noches eternas. Allí, en los últimos respiros de la civilización, bajo un sol fatigado y una luna partida, yo hallaba sentido en cosas pequeñas, en el aroma de la tierra húmeda después de una tormenta, en el crujir de las maderas viejas que sostenían nuestra choza, en la risa de una mujer que era, para mí, el principio y el fin de todas las cosas. Su nombre era Asmelia. No era una belleza esculpida ni un ideal de los viejos cantares. Era real. Sus manos eran fuertes, curtidas por el trabajo, pero sabían la ternura. Sus ojos, de un verde casi marchito, guardaban la promesa de días mejores, aun cuando la tierra a nuestro alrededor moría un poco más cada año. Nos bastábamos. Nos bastaba sentarnos juntos, compartir el pan rancio y el vino agrio, mirar las estrellas que parecían querer desplomarse del cielo. No hacíamos promesas grandiosas, ni sueños imposibles. Solo vivíamos. Hasta que el mundo, caprichoso como siempre, decidió que no era suficiente. Recuerdo aquella mañana. Salí temprano, como siempre, para recoger leña en el bosque petrificado al sur de nuestra aldea. El viento tenía un olor raro, a hierro y a hojas podridas, pero no pensé en ello. Pensaba en ella. Pensaba en cómo ese día le haría una sorpresa, un colgante sencillo, hecho con una rama torcida que había encontrado días antes. Volví al caer la tarde. Nuestra puerta colgaba de sus bisagras, golpeando suavemente contra el marco, como el latido débil de un corazón enfermo. Dentro, la casa estaba vacía. Demasiado vacía. En la mesa, algo pequeño y pálido, un mechón de su cabello, atado con el cordel que yo mismo le había dado un año atrás. No hubo señales de lucha. Ningún testigo. Nadie que quisiera saber. Golpeé puertas. Supliqué. Amenacé. Pero todos desviaban la mirada,
como si ignorándome pudieran borrar el horror que se avecinaba. Solo uno, un anciano de ojos nublados y voz quebradiza, se atrevió a hablarme. Los alquimistas del Valle Sombrío moldean la carne para aquellos que habitan más allá de las estrellas rotas. No entendí del todo sus palabras en ese momento. No importaba. No necesitaba entender. Solo necesitaba encontrarla. Abandoné todo. La tierra. La casa. La poca seguridad que la rutina miserable de Sotique podía ofrecerme. Me adentré en senderos olvidados, donde los árboles parecían susurrar cosas prohibidas. Crucé ríos oscuros, donde la luna se reflejaba distorsionada, como un ojo roto. Atravesé aldeas donde los niños ya no lloraban, porque sabían que a nadie le importaba. Cada paso era una herida abierta. Cada noche sin ella era una muerte lenta. Pero no podía detenerme. No quería detenerme. Ella estaba en algún lugar. Y yo tenía que traerla de vuelta. Porque sin Asmelia, el mundo era solo polvo. Porque sin ella, yo no era nada. El viaje era un espasmo interminable de dolor y hambre. Mis pies, cubiertos de llagas abiertas, apenas tocaban el suelo antes de resbalar sobre el barro oscuro. Cada respiración era un latido de agonía, una súplica muda a dioses que hacía mucho dejaron de escuchar. Sabía que me estaba acercando. No por señales visibles. No por mapas. Sino por el peso en el aire. Una opresión invisible que se sentía como si el mundo mismo contuviera la respiración. El Valle Sombrío. Así lo llamaban en susurros aquellos lo bastante viejos, o lo bastante necios, como para recordarlo. Al principio, pensé que era mi mente agotada jugando trucos. Pero pronto los vi. Criaturas que desafiaban toda lógica. Desde las grietas abiertas en las llanuras surgían bestias enormes, de piel correosa, adornadas de espinas negras como el vacío. Tenían fauces desproporcionadas, alas atrofiadas que parecían intentar recordar cómo volar, y patas torpes que aplastaban la tierra como tambores de guerra. Eran colosales, y al mismo tiempo, incompletos. Como bocetos inacabados de un escultor demente. Supe entonces que aquellos horrores no eran naturales. Habían sido fabricados. Torcidos. Modelados con odio y hambre por manos humanas, o por algo peor. Recordé las palabras del anciano, moldean la carne para aquellos que habitan más allá de las estrellas rotas. Una noche, mientras me ocultaba bajo la raíz podrida de un árbol muerto, vi algo peor. Una procesión. Un desfile de esclavos, encadenados y desnudos, caminando en fila hacia una fortaleza que parecía estar hecha no de piedra, sino de huesos fusionados y carne petrificada. Sus rostros estaban vacíos. Sus cuerpos, marcados de cicatrices rituales. Y entre ellos, vi cabellos oscuros recogidos en una trenza familiar. Asmelia. El corazón me estalló en el pecho. Me abalancé fuera de mi escondite, sin pensar, sin plan. Un grito ahogado escapó de mi garganta antes de que una sombra me cubriera. No llegué a dar 2 pasos. Algo me golpeó por detrás, frío, duro, metálico. El mundo giró una vez y luego, oscuridad. Cuando desperté, el aire sabía a herrumbre. El suelo bajo mi rostro era áspero y pegajoso. Intenté moverme, pero mis extremidades se negaban a obedecer. Cadenas. Estaba encadenado como un animal, junto a otros cuerpos que apenas se movían. Hombres. Mujeres. Algunos demasiado mutilados para distinguir que habían sido alguna vez. Delante de nosotros, sobre un trono elevado de carne retorcida, se alzaba un ser que apenas podía llamar humano. Un lord. Un rey enfermo. Su rostro estaba cubierto de vendas sucias,
Sus ojos eran pozos vacíos, y de su boca colgaban tentáculos cortos y secos como raíces marchitas. Él nos miraba, no como quien contempla a sus súbditos, sino como un niño cruel que elige cuál insecto aplastará primero. La sala entera vibraba con un zumbido apenas audible, como si algo antiguo durmiera debajo, soñando con nosotros. Supe entonces, en un destello de intuición que quemó mi mente, que no éramos prisioneros por castigo. Éramos materia prima, carne para moldear. Los días se diluyeron en un desfile incesante de horrores. Vimos cómo aquellos que no resistían eran llevados detrás de gruesas cortinas negras. Cuando volvían, si es que volvían, ya no eran ellos. Sus cuerpos, alargados, deformes, sus mentes vacías, solo obedecían. Algunos eran injertados con placas de hueso brillante. Otros, al forzarlos a aparearse, engendraban monstruosidades que chillaban como si maldijeran el mundo por permitir su existencia. Y Asmelia no podía verla. Solo oía, a veces, sus sollozos más allá de muros demasiado gruesos. Cada vez que pensaba en ella, un dolor sordo me atravesaba, como un clavo candente hundido en el pecho. Pero no me rendí. Juré en silencio que la encontraría, que la rescataría, que destruiría todo si era necesario. Mis noches eran fragmentos de sueños rotos. Veía imágenes distorsionadas de los seres parecidos a dinosaurios. Unos con bocas múltiples abiertas como flores carnívoras. Otros cubiertos de plumas que parecían cuchillas. Algunos tan grandes como torres, rugiendo sin voz mientras sus cuerpos convulsionaban buscando una forma estable. No eran bestias naturales. Eran abortos alquímicos, sembrados en matrices vivientes, forzados a nacer de cuerpos que ya no debían dar vida. Un destino que, entendía, reservaban también para nosotros. Una noche, bajo un cielo que parecía arder desde dentro, supe que no quedaba tiempo. Mi oportunidad llegaría pronto. La desesperación me alimentaba más que cualquier sueño de venganza. Ella me necesitaba. Ella estaba esperando. Y sin ella, el mundo entero, no era más que una mentira vacía. No recuerdo cuánto tiempo pasó desde mi captura. En aquel lugar. El tiempo no fluía como debería. Se disolvía, se arrastraba, se quebraba en fragmentos sin sentido. Un día, o lo que fuera un día, me separaron del resto. Guardianes deformes, que olían a polvo y carne seca, me arrastraron encadenado por corredores que parecían palpitantes, como si las mismas paredes respiraran. Me condujeron ante él. El Lord sin rostro. Un ser alargado, delgado como un susurro de huesos, vestido con ropajes negros que goteaban fluidos irreales. De su pecho colgaban símbolos tallados a cuchillo, aún frescos, aún sangrantes. No tenía rostro visible. Solo un hueco, una hendidura donde debían estar los ojos y la boca. Pero podía sentir su mirada. Fría, desolladora. Una mirada que no buscaba posesión ni muerte, sino algo peor, la ruina completa de quien yo era. Desde ese momento, dejé de ser Tobiel. Fui reducido a menos que un objeto. Un fragmento de algo que alguna vez soñó ser humano. No puedo describir, ni quiero intentar, los horrores a los que fui sometido. Lo que sí puedo decir es que algo entró en mí. Una enfermedad. Un veneno de origen desconocido. Mi piel, antes cálida y viva, comenzó a palidecer, volviéndose casi translúcida. El poco vello de mi cuerpo cayó como hojas secas. Mis huesos se marcaban grotescamente bajo la carne. Mis ojos se hundieron en sus cuencas como luciérnagas moribundas. Mi forma se volvió esquelética, demacrada. No por accidente, sino porque apenas me alimentaban. Y cuando lo hacían, la comida era un insulto.
trozos de carne mohosa, pan cubierto de hongos, líquidos rancios que olían a tumba abierta. Pero el hambre puede más que el asco. Puede más que el orgullo. La necesidad primordial me obligaba a comer esas inmundicias mientras el lord observaba, maravillado, como un artista contemplando su obra. Cada bocado que tragaba con lágrimas y arcadas era un tributo a su enfermiza fascinación. Durante incontables ciclos, mi mente vagó entre la niebla. A veces, en mis delirios, oía risas. O sentía dedos invisibles arrancándome fragmentos del alma. Pensaba en Asmelia. No como esperanza, sino como un recuerdo doloroso, un eco de un mundo que ya no existía. Hasta que, una noche, lo oí. Un susurro, ahogado y quebrado, más allá de los corredores de hueso y metal. Asmelia. No necesité verla para saber que era ella. Su alma, aunque desgarrada, aún cantaba una nota que mi ser reconocía en lo más profundo de su ruina. Ella estaba aquí. Cautiva. Rota. Mi corazón, si aún podía llamarlo así, osciló entre dos abismos. Esperanza. Y desesperación absoluta. Parte de mí quería correr, arrastrarse, romper el mundo en pedazos para llegar hasta ella. Otra parte, más lúcida en su miseria, temblaba de terror ante la idea de verla. De ver en qué la habían convertido. Me preguntaba si aún recordaba mi nombre. Si, en medio de su propio sufrimiento, habría un espacio para Tobiel. O si ya solo quedaba un cascarón. A veces soñaba, o deliraba, que ella susurraba mi nombre. Otras veces creía oírla maldiciéndome. Aquella noche, en medio del hedor de mi propia podredumbre, juré en silencio. Caminaría, gatearía, me arrastraría. Atravesaría la misma muerte si fuera necesario. Por ella. Porque sin Asmelia, el mundo, cualquiera que fuera, no tenía sentido. A pesar de todo. De las heridas, del hambre, de la enfermedad. Algo dentro de mí aún ardía. Una chispa diminuta, casi ridícula. La esperanza. Me repetía en silencio que podría escapar. Que, si lograba un acto de valentía, si encontraba una oportunidad, tomaría a Asmelia en mis brazos, aquellos que aún poseía. Y juntos huiríamos de aquella pesadilla. Soñaba con el hogar perdido. Con la tibieza de su risa. Con los campos abiertos bajo cielos imposibles. Era un pensamiento pueril. El del niño que fui alguna vez. Un Tobiel que ya no existía. La oportunidad llegó. O al menos, creí que llegó. Durante uno de los rituales nocturnos, cuando los guardias parecían más distraídos, me abalancé contra ellos. Mis manos, débiles pero impulsadas por la desesperación, buscaron su garganta. Mis dedos rasgaron carne, pero no fue suficiente. Grité. No palabras. Un rugido. Una plegaria a dioses sordos. La respuesta fue inmediata. Un golpe. Un crujido. Un dolor que no reconocí de inmediato. Mi mundo se volvió blanco y rojo. Mi cuerpo cayó. Y entonces comprendí. Había perdido a ambos brazos. No fue un corte limpio. Fue brutal, despiadado. Como un animal siendo destazado por diversión. El lord observó la escena con un entusiasmo apenas contenido. Se acercó, con un andar casi danzante, y posó su mirada sin ojos sobre mí. En su retorcida mente, había visto algo. Algo que no debía ser. Un vínculo. Un lazo entre Tobiel y Asmelia. Algo que debía ser destruido. Fui forzado a mirar. Asmelia, mi dulce Asmelia. Ya no era ella. Su cuerpo estaba
Su vientre, abultado de manera antinatural, temblaba como un saco a punto de estallar. Y entonces ocurrió. No fue un nacimiento. Fue una ruptura. Una criatura, indescriptible, informe, de escamas y carne cruda. Salió desgarrando su vientre en una explosión de sangre y entrañas. La bestia, aún goteando vida ajena, no esperó. Se abalanzó sobre ella. Se alimentó de su madre moribunda con una voracidad que no era de este mundo. Los gritos de Asmelia se apagaron pronto. Demasiado pronto. Quizá, en algún acto piadoso de lo desconocido, se le evitó regresar como una de aquellas entidades malditas. Una lamia, o un sucubo, como dictaban las leyendas de Zotique. Algo dentro de mí se quebró. No fue una emoción. No fue un pensamiento. Fue todo. Fui reducido a fragmentos dispersos. Ecos de un ser que alguna vez amó y soñó. No recuerdo haberlo planeado. Simplemente, cuando un guardia se acercó para burlarse de mí, lancé mi cuerpo mutilado contra su espada. Sentí el filo rasgar mis entrañas. Sentí la sangre brotar cálida y rápida. Caí al suelo, y por primera vez en mucho tiempo, sentí paz. Un abrazo frío, pero acogedor. La promesa de un final. De olvido. Pero el Lord no lo permitió. Entre carcajadas y cánticos inhumanos, invocó nombres prohibidos. Trazó signos en el aire que quemaban la misma realidad. Y en su altar hediondo, alzó las manos en súplica. Atamogorgos. El dios de los sepulcros. El amo de los muertos que no descansan. Una bendición cayó sobre mi cadáver. No una resurrección. Una corrupción. Mis ojos muertos se abrieron. Mis dientes rechinaron. Mi cuerpo, sin brazos, sin dignidad, sin humanidad, rugió en una furia primitiva, salvaje, incomprensible. Salté. Mordí. Arranqué carne. Desgarré 2 guardias en cuestión de latidos. El Lord se excitó. Reía y se sacudía como un niño ante su juguete nuevo. Acarició mi carne muerta y dijo, con voz cargada de lujuria y éxtasis: bestia obscena. Una creación suya. Un tributo a su depravación. Pero incluso entonces, incluso atrapado en la negrura de la no muerte, algo de Tobiel aún gritaba. Débil. Agónico. Aferrándose a lo que ya no podía ser salvado. El tiempo, en esa prisión de carne rota, no tenía forma. No tenía peso. No tenía voz. Para mí. O lo que quedaba de mí. Los días y las noches eran lo mismo. Un desfile interminable de abusos, de gritos apagados, de dolor vestido de ritual. Había dejado de contar las veces que fui utilizado. El Lord, en su enferma creatividad, me había convertido en su herramienta perfecta. La bestia asesina que enviaba a devorar a aquellos que osaran desafiar su voluntad. La casa viviente para entretener a su corte podrida. El castigo encarnado para todo desafortunado que cayera en sus manos. Y yo obedecía. No porque quisiera, sino porque ya no recordaba cómo era no obedecer. Las órdenes eran como látigos invisibles, golpeando una conciencia ya raída. Cada vez que mis mandíbulas se cerraban sobre un cuerpo, cada vez que mis garras destrozaban carne y hueso, una voz minúscula dentro de mí lloraba, gritaba, se desgarraba. Era la voz de Tobiel, pequeña, insignificante, perdiéndose más y más en el eco interminable del horror. Pero como todo niño caprichoso, el Lord se aburrió de su juguete. Un día, sin ceremonia ni lágrimas, ordenó que me destruyeran.
vio mi cuerpo desplomarse bajo las lanzas, bajo los encantamientos. Y sonrió satisfecho. Ni siquiera se tomó la molestia de mirarme 2 veces. Era basura. Un despojo. Un recuerdo molesto de su propia degeneración. Ordenó que me arrojaran a los valles olvidados. A los nidos de esas criaturas informes, lo que hoy llamarían dinosaurios. Para que se alimentaran de mis restos. Como carroñeros que limpian los errores de sus amos. Y allí quedé. Inerte. Olvidado. Bajo cielos agrietados. Bajo una luna que parecía estar desangrándose lentamente. El aire olía a podredumbre. El suelo latía como un órgano enfermo. La misma tierra parecía rechazarme. Pero carecía ya de fuerza para expulsarme. Fue entonces que ocurrió. No hubo un anuncio. No hubo trompetas. No hubo visiones celestiales. Solo un lento y agónico desmoronamiento. Como si los cimientos mismos de la realidad, gastados tras eones de corrupción, de hechicería prohibida, se hubieran podrido hasta quebrarse. Los grandes magos, los alquimistas soberbios, intentaron una vez más cerrar el ciclo, arrastrar Sotique hacia su propio pasado, borrar el fracaso que ellos mismos habían creado. Un bucle eterno. Una negación desesperada del fin. Y Sotique obedeció. O al menos, la mayor parte de él. Las ciudades se disolvieron en niebla. Los mares retrocedieron como si el mismo universo les escupiera. Los cielos se rasgaron como telas viejas. Las criaturas mágicas, los horrores fabricados en laboratorios prohibidos, fueron tragados por la oscuridad. Todo fue borrado. Todo excepto una cosa. No todo lo que habita en los márgenes del tiempo puede ser arrastrado tan fácilmente. Algo falló. Algo resistió. Algo prevaleció. Un despojo que la misma tierra había rechazado. Un trozo de odio, dolor y hambre pura. Mi cuerpo. Mi alma mutilada. Mi nombre ya olvidado. Suspendido entre mundos, entre eras. Flotando en un mar de fragmentos de tiempo roto. Yo no desaparecí. Y cuando los mares del no ser comenzaron a retirarse. Cuando el nuevo mundo empezó a coagularse en torno a mí. Desperté. No era Sotique. Era otro lugar. Otro tiempo. Montañas cubiertas de niebla. Bosques en los que los árboles parecían gemir al moverse. Valles llenos de un silencio espeso, casi sólido. No entendía nada. Pero mi hambre era la misma. Mi odio era el mismo. Mi sed de algo que ni siquiera podía recordar seguía latiendo en mis huesos rotos. Me arrastré. Me escondí entre raíces podridas y cuevas sin nombre. Al principio, los pequeños animales. Zorros, ciervos, lobos. Fueron mi sustento. La caza no era difícil. Yo era más rápido. Más silencioso. Más brutal. No había pensamiento. No había compasión. Solo hambre. Y una furia muda. Palpitando como un corazón enfermo en medio de la oscuridad. A veces, en la soledad de esos bosques oscuros, un nombre surgía como un murmullo. Un eco perdido en la cavidad vacía de mi cráneo. Tobiel. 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 No sabía lo que significaba. Pero dolía. Dioses, dolía. Así comenzó mi nueva existencia. Oculto en los rincones olvidados de aquellas montañas. Esperando. Evolucionando. Corrompiéndome aún más. Y sin saberlo. Preparándome para lo inevitable. No sé cuánto tiempo ha pasado. Apenas distingo los días de las noches,
ni las estaciones de la tierra en la que ahora yago. Mi mente, aquella última chispa de lo que alguna vez fui, se encuentra suspendida en un mar de violencia, como si cada latido de este cuerpo ajeno a mí fuera un martillo golpeando mi alma deshecha. No controlo los músculos que desgarran. No dirijo las zancadas que aplastan huesos y carne. Solo observo. Solo sufro. Todo comenzó de manera confusa. Los primeros tiempos, me arrastraba a través de laderas, valles helados y bosques sombríos. El hambre dominaba esta cosa, este cascarón. Los animales eran despedazados en un frenesí ciego. Yo los veía. Cada mirada moribunda, cada espasmo final, quedaban grabados como cicatrices nuevas en mi memoria ya lacerada. Luego, llegaron los humanos. A lo lejos, escuchaba sus voces. Murmullos, alarmas, aullidos de radio. Primero, pequeños grupos, granjeros, cazadores, patrullas temerosas. Cada encuentro terminaba igual. En pedazos. En gritos que el bosque engullía sin dejar rastro. Y en medio de todo ese horror que ni yo mismo podía comprender, escuché palabras, palabras que se me clavaron como clavos ardientes. Estos asesinatos son brutales. La voz de un oficial, aterrado, mientras inspeccionaba un campo ensangrentado, donde antes se alzaba una cabaña. Brutales. Brutales. Una palabra sencilla, pero que para mí sonaba como un eco del juicio final. Y después, en otro encuentro, cuando una de mis cacerías me llevó a cruzarme con un joven, un desafortunado que sobrevivió apenas para contar la historia, lo oí claramente. Era una bestia obscena brutal. Las palabras salieron quebradas de su garganta, entre sollozos. No sabía quién era yo. No podía saberlo. Pero de alguna forma, lo nombró todo. Bestia. Obscena. Brutal. B.O.B. Como si la tierra misma, el universo, la memoria de todo lo que sufrí, hubieran tejido un nuevo nombre con los jirones de mi desgracia. La criatura, yo, era descrita como una abominación sin brazos, de piel como cenizas, donde no quedaba vello ni humanidad. Los dientes, afilados como dagas, las piernas, capaces de aplastar huesos, las uñas, deformadas y oscuras, capaces de desgarrar la carne con una simple caricia. Y de mis entrañas, ese líquido verde, maloliente, caliente como un pantano envenenado, escapaba sin control, como una enfermedad que corrompía todo cuanto tocaba. Un legado de la corrupción de Zotique, un veneno que ni el tiempo ni los mundos pudieron purificar. Yo no podía detenerme. Ni siquiera podía gritar. Solo veía. Solo sentía. Solo recordaba. Cada asesinato me perforaba el alma, cada muerte aumentaba el vacío en el que me hundía. Vi los restos. Vi los rostros congelados en expresiones de terror. Vi cómo incluso los animales huían de mí, presintiendo que en este mundo yo no pertenecía a nada vivo ni muerto. Era un espectro consciente, atrapado en un monstruo sin propósito más allá del hambre y la destrucción. No sabía entonces que lo peor apenas comenzaba. Que incluso en medio de este horror, algo familiar, algo imposible, susurraría en las sombras. Pero por ahora, yo, Tobiel, era poco más que un eco, susurrando en un pozo sin fondo llamado B.O.B. No sé cuánto tiempo ha pasado. Quizás meses. Quizás siglos. Quizás segundos, uno tras otro, en una agonía que no termina nunca. Mi cuerpo, si aún puede llamarse así, vaga entre las sombras del bosque, siempre hambriento, siempre enloquecido. Pero dentro, muy adentro, yo sigo. Yo, Tobiel. Una chispa retorciéndose, recordando, suplicando no ser olvidada. Y fue en uno de esos momentos,
cuando la bruma espesaba el aire hasta hacerlo irrespirable, que lo vi. Primero, un susurro en el viento. Después, una silueta erguida, apenas visible, en el límite entre el mundo tangible y el sueño. Aquello era algo que ni siquiera Zotique, con toda su perversión, con todos sus horrores alquímicos, podría haber imaginado. Era alto, pero encorvado, como si la propia gravedad tratara de aplastarlo. Su piel era una amalgama de tonos imposibles, como carne olvidada en una tumba sin nombre. Sus extremidades largas, desproporcionadas, se movían con una gracia silenciosa que parecía insultar al propio tiempo. Y sus ojos. Dioses, sus ojos. Dos pozos vacíos, brillando con un fulgor que no iluminaba, sino que devoraba la luz circundante. Durante un instante, un respiro robado al infinito, nos miramos. Y entendí que no estaba solo en mi condena. Que más allá de toda lógica, más allá de toda fe, existían cosas aún más rotas, más vacías, más olvidadas que yo. No hubo odio en su mirada, ni compasión. Solo un reconocimiento silencioso, una aceptación muda del dolor sin nombre que nos hermanaba. No intentó acercarse. No intenté huir. El mundo simplemente suspendió su latido mientras nuestras existencias colisionaban en un silencio ensordecedor. Y luego se fue, como un suspiro exhalado por el mismísimo abismo. Yo quedé ahí, tambaleándome, sintiendo cómo la poca cordura que me quedaba se deshacía como ceniza entre los dedos de un cadáver. Debía advertirles. No a ellos, los hombres modernos. No a mí mismo. A cualquiera que pudiera tropezar, siquiera por accidente, con algo similar. Con un esfuerzo que arrancó jirones de mi alma, me arrastré hasta una roca semi-hundida en el barro. Mis garras, temblorosas, torpes, comenzaron a rasgar la piedra. No palabras humanas. No frases coherentes. Solo símbolos, espasmos de desesperación grabados con la urgencia de un moribundo. Hambre que camina. Ojos que no parpadean. La forma que acecha. La advertencia no sería entendida fácilmente. Tal vez nunca. Pero debía existir. Cuando terminé, o cuando mi cuerpo ya no pudo más, me derrumbé. La podredumbre de mi carne ya no sentía dolor. El frío me abrazó. Y mientras mis sentidos se apagaban, supe con la claridad cruel de un último suspiro, que yo, Tobiel, estaba desapareciendo. No con ira. No con redención. Con la resignación amarga de quien fue traicionado hasta por los propios dioses. La niebla lo cubrió todo. El hambre, el dolor, el recuerdo de Asmelia. Todo se diluyó en la vasta marea del olvido. Solo quedó el bosque. El silencio. Y aquella advertencia tosca, aguardando ser encontrada por manos aún no nacidas. Mi nombre es Dr. Emil Renwick, profesor de arqueología en la Universidad de Miskatonic, especializado en civilizaciones desaparecidas y lenguas prehumanas. Durante años he seguido rumores, fragmentos de relatos incompletos, leyendas que los escépticos llaman fábulas y los supersticiosos, profecías. Fue en un viaje a los montes Apalaches, un lugar donde la niebla parece tener memoria, que todo cambió. Había escuchado de los viejos cazadores historias acerca de animales mutilados, de desapariciones sin explicación, de susurros en la noche que helaban hasta el alma. Pero lo que encontré no fue un mito. No fue una invención popular. Era una roca. Antigua. Cubierta de musgo y tiempo. Y en ella, un grabado. No en ningún idioma conocido. Ni rúnico, ni cuneiforme, ni siquiera derivaciones de protoescritura humana. Era más primitivo. Más profundo.
como si hubiese sido trazado no solo para ser visto, sino para ser sentido. Pasé meses estudiándolo, aislado, consumido por la obsesión que solo los verdaderos descubrimientos provocan. Consulté los archivos sellados de la biblioteca de Miskatonic, aquellos reservados solo para las mentes más endurecidas. Fue allí, entre páginas que olían a polvo y secretos, donde encontré una correlación escalofriante. Una lengua olvidada, referenciada apenas en los textos de Sartul, hablada por civilizaciones tan antiguas que sus restos apenas son ecos fósiles. Con una mezcla de intuición y desesperación, logré descifrar fragmentos. La advertencia decía: Él camina donde el hambre no cesa. Ojos que no parpadean observan el desgarro de la carne. No invoques, no llames, no mires. Cuando la piedra hable, huye. Y firmaba, de la única forma que un alma rota podía. Un símbolo que, traducido de manera libre, podría leerse como Tobiel, aunque incluso esa interpretación es apenas una sombra de la verdadera intención. Mi descubrimiento habría sido descartado por cualquier académico convencional. Pero entonces sucedió algo que heló mi sangre aún más. Crucé referencias con casos policiales reales, investigaciones no resueltas en la región de los Apalaches. El caso McCormick de 1994, cuerpos brutalmente desgarrados, sin signos claros de depredación animal. La desaparición de la familia Barnes en 2001, donde solo encontraron huesos rotos dispersos en un radio de más de 2 kilómetros. El incidente de Big Pine Hollow en 2008, un agente forestal relató ver algo imposible antes de ser encontrado muerto, desmembrado, sin rastros de su atacante. Todos estos eventos ocurrieron cerca del lugar donde hallé la roca. Todos describían escenas de una brutalidad imposible. Y en todos los informes, las palabras coincidían. Brutal. Obsceno. Bestial. Fue entonces cuando supe la verdad. La historia de B.O.B., esa supuesta creepypasta de internet, no era mera ficción. Era una reconstrucción inconsciente, un eco deformado, de algo auténtico, de algo que persistía oculto, alimentándose en las grietas de nuestra realidad. Hoy, mientras escribo estas líneas, siento la presencia de algo más allá de la ventana de mi despacho. Algo que no pertenece a este mundo. Quizás mañana no despierte. Quizás ya haya mirado demasiado. Pero no importa. Porque ahora sé que a veces, las historias que creemos son invenciones de internet no son más que verdades demasiado horribles para ser aceptadas. Verdades disfrazadas de fábulas, ocultas tras un velo de incredulidad y burla, esperando el momento adecuado para regresar. Y cuando lo hagan, no habrá advertencia suficiente.